Today is an opportunity for Michelle and me to return some of the warmth and hospitality that we've received on our visits to Copenhagen and Oslo, and during my visit to Stockholm. And to Americans who cannot visit themselves, don't worry. I understand that Sweden has a phone number where you can call a Swede and learn about all things Swedish. Iceland invites you to send your questions to #AskGudmundur. I gather that Iceland has a lot of folks named Guðmundur, and they'll answer. Jæja, Guðmundur, hverju svarar Guðmundur þegar spurt Ask Guðmundur? Hann svarar spurningunum að kostkefni og reynir að hafa þetta létt og skemmtilegt, þannig að þeir sem að skoða vídeoinn, þeim finnst það skemmtilegt og vilja deila svo áfram. Hvað geturðu sagt okkur um þetta óvanalega verkefni? Þetta í rauninni markaðsherferð til að kynna Ísland og við erum sjö guðmundar og guðmundur sem erum hérna út um allt land og við fáum svona ákveðan verkefni til að svara spurningum og erum að kynna landið og þetta svona, já, næsta, þetta inspired by Iceland verkefni og þetta svona, já, þeirra hugmynd að vera með mennska að leita vel. Þú ert búin að vera á nokkuð vinsanlega stöðum hérna á Reykjanesi? Já, við erum búin að fara á Eldvörp og Valanhúka, Bláa lónið, Gunnuhver og fleiri staði og við erum svona að fara á þessu helsta staði sem að ferðamenn myndi vilja að skoða á Reykjanesinu. Og hvernig undirbýr Guðmundur Steinarsson sig fyrir þetta? Það erfitt. Ég er bara sóttur á mótnana og svo fæ ég bara vita svona kortir í tökur hvað ég á að gera og hvert við erum að fara og þannig að það mjög skemmtilegt en strákanir og þau sem eru í kringum þetta eru mjög þægileg og gaman að vinna með þeim, þannig að þetta er lítið mál. Já, þú varst nú nokkuð þekktur íþróttamaður, knattspyrnumaður hérna. Erum við að tala heimsfræði núna, Guðmundur? Nei, ég veit það ekki. nei, ég skulum ekki ganga svo langt að þetta er vissulega öðruvísi eldur en fótboltaferillinn og hérna, þetta er bara virkilega gaman að taka á þessu. Eitthvað svona sérstætt sem að hefur slegið í þessu, finnst þér þetta að vera, hvað getur sagt, sérstætt hvernig internetið að koma gríðalega sterkt inn í kynningu á Íslandi? Já, þetta minnst eiginlega magnað að sjá þegar að vídeoinn koma út á einhverjum fyrsta klukkutímanum, þá eru komin nokkuð þúsund manns búin að sjá þetta og kynningamyndbandið fyrir alla þessa herferð, það er að slá í milljón áhorf á netinu og það er bara ótrúlegt hvað er verið að horfa þetta og þetta eru minnst Íslendingar sem eru að horfa á þetta. Þetta er að gerast út í heimi, þannig að mér finnst alveg ótrúlegt hvað Ísland er í rauninni vel kynnt. Og Íslandi gríðarlega vinsælt þessa dagana? Já, gríðarlega vinsælt og við sáum það í Bláa lóninu, við vorum komnir fyrir opnun en það fylltist á svona einhverjum 15 mínútum all lónið, þannig að við vorum umkring túristum þar allan daginn, þannig að þetta er alveg ótrúlegt hvað er mikið að ferðamönnum hérna. Og þú varst að útskýra litinn á vatninu í Bláa lóninu? Jú, ég... Vatninu, jú? Já, jú, ég var þurft að útskýra að hverju Bláa lónið væri blátt og eða er ekki blátt í rauninni, en þannig að þetta er, maður fær heilmikið fróðleik með þessu líka. Ekki slæmt? Nei, þetta er mjög gaman og öðruvísi. Og sýna þeim íslenska náttúru út á Reykjanesi, það hefur verið skemmtilegt líka? Já, já, og maður er líka komið á staði sem maður hefur ekki komið áður og hérna, ég er að njóta sér botna að taka átt í þessu. Þannig að þetta er líka hvetjandi fyrir heimamenn og Íslendinga? Já, ekki spurning og sérstaklega ef einhver Íslendingar sjá þetta og ekki spurning, þá held ég að þeir geta nýtt sér þetta líka.